Oh, tiya. 4. Mati. Klati. 5 to. 5. 5, 4. O, 5 na. 6. Sige. Yan, pantay. Para sa isang dice, ha. Sige, sige. Magandang kabig yan. 3,000 yan, idol, pag nalock natin. $3,000 pag nalock. Yun, paano yan? Ha? Joke lang. Nakakabaka-baka. Uy, sino pang kalo na dyan? Sana. Kabahan. Hindi talaga nagpapakaba. Ay, Patay. Totoo talaga. Kakabahan ka ba dyan? Oh, sige. Oh, maliwanag ha. 5, 4, 3, 2, alas. Ayop. 5 first. Oh, Kaya 3,000. Okay. 1K o lamang. Yan. Oo nga talaga. Okay, taya. 5 ulit. natin lang to. Walang kadala-dala. King. May player tayo isa na oh. May meeting, idol. Dayo from Batangas. Ano pinaradahan sa sakyan mo? Tapat ka na lang. Waiting lang yan. Kung sino matatalo dyan, may matatalo din dyan. Sidebit ka rito. Siyempre. Baka ikaw ang swerte. Sidebit. Hawak mo ang beat. Aray mo. Sayang. Subok. Baka dito may panalo pa. Baka may makabig pa dito. Sigaw. Ay puta. Ay, talo yan. Lakas. Talo yan. Puldos. 2 first. Panalo. Counter langit na mo. Talo yan. Talo. Dapat pa hindi na ako nagbiyak. Yo, panalo ka. Ay king pa rin. Talo. Panalo ka? Hmm? Talo. Talo. Talo yan. Parko yun. Parko yun. Mas- Panalo yan. Yung dali pa nga ako noon. 2 first. Good decision sana yung kanina. Nanalo dito. Parjak par as. Ah. Straight parjak par as. Talo. Talo. Panalo ka sana. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, hati kayo dyan. Hirap magbilang.
Tay ah. Kaya natin to. Ah, yan. Klate.